Halo semua, saya kembali lagi untuk bercerita kepada kamu semua. Awas. Sebelum saya bercerita, saya akan bagi disclaimer dulu. Semua nama-nama yang ada dalam cerita saya bukan nama sebenar. So, kita akan samarkan nama dorang untuk tujuan privacy. So, nama tempat, nama orang semua saya akan tukar. Saya tidak akan bagi yang original. Awas. Original limited. Oke, jadi kisah kali ini akan dikongsikan oleh kawan kita yang bernama Eden, bukan nama sebenar. Jadi, Eden ada nenek yang bernama Nenek Ilyas. Oke, kisah yang berlaku kali ini dia lain sedikit sebab kisah ini berlaku kepada Nenek Ilyas yaitu Nenek Eden puluhan tahun yang lalu, which is tahun 1960-an. Oke. Jadi yang bagi tahu si Eden tentang story ini adalah dia punya ibu. Nama mama si Eden sebagai nama Puan Lina lah, Puan Lina. Oke. Jadi Puan Lina ceritalah kepada dia cerita sama si Eden story yang berlaku kepada nenek si Eden dulu. Jangan kamu bingung ah. Jadi pada tahun 1960-an Nenek Ilyas dengan suaminya Datuk Bono, actually dorang dari pedalaman, dari area pedalaman, tapi dorang berhijrah pergi di sebuah daerah yang berdekatan dengan bandar. Boleh dikatakan tentu itu area boleh tahan maju berbanding dengan area pedalaman. Kerja dorang Datuk Bono dengan Nenek Ilyas di situ adalah menoreh getah. Dorang makan gaji menoreh getah di tempat orang. Oke, menurut cerita Puan Lina, Nenek Ilyas dengan Datuk Bono, dorang akan menoreh getah usually pada waktu malam. Dorang akan menoreh getah pada waktu malam. Oke, jadi di ladang getah banyak bahagian. Jadi Datuk Bono toreh getah di contohnya di bahagian E, Nenek Ilyas dia akan menoreh getah di bahagian B pada waktu malam. So dorang akan berpisah. Actually pada time itu Nenek Ilyas sedang mengandung. Oke, dia sedang mengandung. So macam yang kita tahu kalau macam di kampung-kampung, apalagi yang zaman-zaman dulu, kalau orang mengandung sangat banyak pantang. Oke, sangat banyak pantang. Jadi kalau macam ada yang langgar pantang mungkin akan berlaku something kepada bayi menurut kepercayaan diorang. Oke, jadi time itu Nenek Ilyas menoreh getah. Singkat cerita, pada suatu hari Nenek Ilyas pun mau melahirkan bayi, ditolong oleh orang-orang setempat sebab time itu hospital masih jauh. So dia ditolong oleh orang-orang setempat, mungkin bidan time itu. Oke, tidak sure sebab tidak kena mention dia beranak ditolong oleh siapa, cuma kena mention ada yang tolong dia. Mungkin saya beranggapan itu adalah bidan. Jadi Nenek Ilyas pun melahirkan seorang anak. Dan di sini tidak kena mention juga, Puan Lina tidak mention jantina anak dia. So mungkin kita beranggapan itu perempuan. Jadi Nenek Ilyas pun beranak, dia sudah melahirkan. Lepas melahirkan, orang-orang yang tolong Nenek Ilyas melahirkan itu, dorang semua terkejut. Semua terkejut sebab bayi yang dilahirkan oleh Nenek Ilyas, dia kalau boleh dikatakan tidak normal. Tidak normal. Oke, saya akan bagi ciri-ciri dia. Ini menurut Puan Lina. So, dorang yang bagi ciri-ciri sendiri. Ciri-ciri bayi yang dilahirkan oleh Nenek Ilyas adalah dia bayi yang berkepala besar, berkulit hitam rentung, hitam arang, and then ada gigi. Jadi semua orang takut tinggal tuh baby. Dorang apa yang mention ini anak setan kah? Kenapa Nenek Ilyas boleh beranak begini? Kenapa Nenek Ilyas boleh beranak anak yang boleh dikatakan macam anak setan begitu? Jadi dorang pikir-pikir tuh, rupa-rupanya bila dorang ingat balik, Nenek Ilyas itu dia selalu menoreh getah malam-malam, which is di hutan-hutan. Dorang cakap macam tidak boleh begitu. Jadi apa yang dilakukan oleh Nenek Ilyas
Nenek Ilyas pun takut mau kasih susu itu baby. Dia, baru lahir sudah ada gigi. Orang pun, apa ini? Dari mana kau dapat ini? Jadi Nenek Ilyas pun takut mau kasih susu itu baby. Dia pun kalau saya kasih susu dia nanti dia gigit macam mana tentu di otak Nenek Ilyas. Jadi Nenek Ilyas dia cuma bagi air masak. Dia cuma bagi air masak selama 3 hari. Kalau baby dia perlu susu ibu untuk bertahan hidup. Air masak saja itu kurang nutrisi untuk bayi. Jadi oleh sebab malnutrition itu baby pun sorry to say meninggal. And then Nenek Ilyas dengan Datuk Bono pun pergi kubur itu baby. Selepas beberapa bulan Nenek Ilyas mengandung lagi. Dia mengandung lagi, dia tahu dia mengandung. And then dari saat hari itu dia tidak ikut Datuk Bono pergi menore getah pada waktu malam. Dia akan join kalau Datuk Bono menore pada waktu tengah hari ataupun yang terang-terang macam tu. So time itu dia sudah perut sudah besar, dia mau beranak. And then orang kampung masih takut, si Ilyas mau beranak lagi. Macam mana kalau dia beranak ini kali dia beranak anak hantu lagi. Semua pun takut. Jadi macam biasa ada yang tolong Nenek Ilyas untuk beranak. And then sekali keluar, juk, puji Tuhan normal. Jadi bukan, normal, puji Tuhan. So yang keluar ini adalah Puan Lina, yaitu Ibu Eden. That's why Puan Lina boleh tahu ini story sebab Nenek Ilyas bagi tahu Puan Lina dulu. Kau tahu kah? Kau ada adik, bukan kau ada adik, kau ada adik beradik, tapi meninggal sebab tidak kena bagi susu. So that's why lah Puan Lina pun cerita kepada Eden dan Eden cerita kepada kita begitu. So by the way sekarang Nenek Ilyas sudah tiada. Okay, so we listen but we don't judge. Nanti kamu kurang ajar Nenek Ilyas, kenapa dia tidak kasih minum, kejam juga. Dia boleh judge. Oke ya, itu saja. Ini story horor kah apa ini ya? Kamu rasa-rasa ini story apa? Itu sajalah. Saya banyak cakap. Oke, gengs, bye. Itu saja story hari ini. Bye. See you next video. Awas.